mai thai fa pa chal denga ti thon thui hi ama khan mu mal lo deuhin karon chiar to a tuna hian mu mal zokin han record that le kan tuma ti hian bung khatna teng kan chiar lenga ti chuana top thlengin kan chiar chho to tura ngai taila a tho me thon thunga it thak nom tak ani don ani o pasal tha lian denga chuan anu pui than nguri chu ban phar mewa hlia khuin angam fa chu lo hnai ula tia in tho saku kukin a hriam nei chun a chempui tlewang mai chu alek val vala ma se silai puak dotin lian denga hute chung chia chu apor ngal sat mai le than nguri po chu rak thot thotin denga I thaem atimol mola lian denga chu rum hut ngutin panga in min huala hriam choi ngam po in om na nge mi pa le mi pa chu hanin sat si la tia ama huareng tu rum zial ngau mai mi panga zet te chu mel kualin adara tangla chuan thi sen aron chik le zok thina rum zial pasal thani nge tur mel bal em mel chebok si ma se ataksa ero phiar sek fut mai chuan kan khorei mai done ti pa chuan asilai chu choin ruam thuk lampana thang khok tharai rei khop chuan a met puak ta dur mai le silai an puak chi mai chu re ngal duwa kin sar thli nge mai chu aron thoji ngal vuka lian denga chu dak orin amit ding lama silai mulut chuan a thluak te chu avor dar thota nung lama thal thua in chele tu re nga omlo anu pui than nguri po chu mule mal po nei lova tap tlokin nawa pai puar treu to bok nen leya chuan bok ve thlopin ni khuwa reng shelo chuan ale zui ve ta reng mai bok si a heng hrum zial ho hian chi khur zongin thlang anon tla a tlang lian ram hi ron chuang ka in kho chung lut lawa helin tlang lian kho fe kong hi an zo zui a lian denga te ram riak holam nen hian in tok lo in hetiang hian an cha zui tamai alo ni hrum zial pasal tha chuan anaw te chu han mel kual rulin kalang o ti in than nguri po chungai sak zui ta lem lo chuan an liam san ta dia ka huna liam deta tlai ni ko la liam tur po no pang zuang sang deuh chuan an ban phato mai o me a ti vela chuan wal upa suaka lo lam kal ho chu aron hei ha chho dapa muang chang aron kal chho zelin ading ta chot mai le kong sira mi hring lo le reng a mu chuan ti phu zokin ti ruang reng tak chuan apan phai thuma an bul awa thlen meu chuan ding le chotin ekhai pasal tha lian denga ani reng mai ti supin a thai angarang chuan a phesok soka lian denga chu a hliam an mu meu chuan bei sei bo ati kher mai u than ngur tia soi le dotin than nguri ero aron thu chuak hlol mai wal upa su ka chuan u than ngur enge thilom zia hi tin zona alo zot thuaya ma se than nguria po chuan bei sei abole tatlat than nguri chunui burin aphun mola wal upa su ka chuan arang lama in thlen pui thuai a tul ti hria in than nguri rai puar naw hrin hun treu to chu adara kwa tirin buang chang chuan kholam apan pui ta thua ya thui po an kalma chuan than nguri kalna zon zela chuan tui far aom tatlat mai le wal upalung fing ani to boka suaka chuan pi than nguri chuan nawa vai ti hria in aril ru aman mo tak her mai than nguri chu ponolin athanai zong som khomin athai anga chak chuan kholam chu apan pui ta voka pi than nguri la achang le nuin achang le aphun le mu nu thina naw vai ani ti po a in hremi alo ni in alang walu pa suakan kho chung apuak thlen meu chuan khuwa po athim chiang to hle mai lian denga te hi
khodai do an ni awangin suwa ka po chuan rang taka an ma ni ina chuan pithan nguri chu polut thuain an then mai khosa mai thai piman kungi chu kau thuain piman kungi po chu aron man mo kher mai suwa ka chuan ina thlen meu chuan a ha zia hria in a thlan te chu aluan hian aron luang chuak ngua piman kungi aron thlen chuan suwa ka chuan kapi ti khan lo puila lal in ka kai thua ya tu le ti in biak chun zom man po ni lo chuan aliam zui ta nga la tlang lian lal ina chuan uparon kai ma zol te chu thu thap to in an ti le mam to a valu pa suakan man mo ti ria takalal in lu aron dil chu lal thom vunga chuan lo chon thua in an ti po an top chiang kher mai val upa tholuam luamaron lut mek chu lo mel thapin thil poi pang lian tak a thleng ani ngei an lo ring sa renga lal thom vunga chu ding luain e khai val upa suakan reng chuan iwa man mo em ve enge ni tangai ti in chin alo zot thuaya val upa chuan a o han thian kharin lalpa voin khan lo lam thlai te an himem ti in ka fe chuaka tlai ni nem ngakin kan khomuange ka ti a lodar khuang mual karon kai ti khuan pasal tha lian denga le anupui pithan nguri kongsir mai an lo let reng ka muthut maya kavapan nei nak chuan pasal tha lian denga chu nun na reng alo nei to lova pithan nguri o ka thiam anga boy somin ka soi har theita ramani ma se pithan nguri po hi biak tlak ni lovin abuai khop mai muang chang in karon hon pui tangota naw avai zui le ngal bok nen pasal tha lian denga ero a om na nga ya la omin karon kalsan ta ani anti a lal thom vunga chu chuat la ya chuan vai ngutin eng wanga heng hi thleng nge ni ang ti chuan an zot le thua ya valu pa suwa ka chuan pasal tha lian denga hliam a mu dan an soile zet chuan upa ho te po chu an mit meng a in thak chiang kher mai lalpa chuan val upa chu mel vungin val upa i chuan om thin le mai ti in lalnu mang lian chu mel zokin val upa hi a chhol a ha lange ka zu fang thlum thaber mai kha han thal sakte khai ati lai chuan val upa suwa ka chuan lalpa hei kan pasal tha lian denga ruang hi lak thua ya ngai don in alang si a chu wangin kan in kazuk klo ve lok zo ka nge ti in din mai an tuma lal thom vunga chuan valupa ni lo ve hei ro rel zui kan ngai dona nang pok itel ve nga long chu han ti ma se valupa chuan lal ro rel na thut ve chu dik thaya asiat lo wangin lalpa kalome ma se hei mei cherte bo sei ngai ani si a kalozuk in ma khuwa zo ka nge ti chuan lal in chu a chu san zui le ta zo ka val upa chu nu lok chuan tlang au po ron au zui ngalin chiat an to thu le pasal tha lian denga ruang la tura ram tang chin te kim taka chu angai thu chu aron au zui ta vau mai tlang lian val rual te chu mai cher eng tak ne na liam zui du in lal thom vunga ruam man angin val upa suwa kale tlang lian pasal tha ri vunga te chu nu lozuk bi fia masa tur chuan an kal masa a val upa le ri vunga te chu an man mo boka an put pur hi ani ber mai pasal tha lian denga ruang omna an zuk thlenga lian denga ruang an han bel chian zet chuan ri wanga chu chek tlakin hei zet chu lu sei fa te sul nu ani hau lo mai le tia phun molin val upa hei chu kan chi pui te chet lak na ani hau lo mai alu po lak ani hau lova hetianga silai chelek tur hian kan then om khuwa te hen tu ma ke ni khuwa ti lo hi chuan silai an kol lo ani ti in
nu te chu an bi kwal thua ka rivonga chuan wal upa ti khan mi pui lo ngak la ka thei chin ka lo zuk bi zuenge ti in kalmai an tuma wal upa su ka chuan pasal tha ni bik lo ve ruang hi chu an ron thlen huna ti dan an hre thawang kan pahni ni kal zo kang ti in kal ve chu atum sengtlat mai si a rivonga po chuan pompui ve mai bokin an pahni chuan an liam dun le ta zo ka in lama chuan pithan nguri po in naw nei felder to in ina ang chu an kim vekamoti mai tur chuan an kot lai thleng chuan mi pui an tlim ngur to a pithan nguri ero mi pa ngai nun phung hlo then ti hria takin a phun le mol thina an then mai thai piman kungi chuan no sen chu pomin apa ming cho in chal denga ni ro se ti in a ming a phu ve ta mi mai boka hei hi apulen don ta ani ruang la thang mek te po ron thleng le to in atu khua avar meu chuan wal upa suakale rivunga po bai dongin aron kir le to a pasal tha lian denga thattu te sul nu ero chui zui lei thei lovin hunin aliam pui don ta ni na lang hun le ni te aliam zela sik pui voi som zet aliam le meu chuan tlang lian khua pon lal dang hron to in tlang lian khua tle marual u deuh te chuan lal thom vunga kha an ngai vong thin le mai lal thom vunga fapanau pang ber lal lian vunga chuan tlang lian khua hi opzuin khotlang in opna le nun phung te chu in thak vek to in re theile hausa in kar po azawru to hle ani pithan nguri po mi pa ngai phazan lawa hun mang chawin thlo ma nei chi an ni boxi lova re theina le se omna kara hun mangin hun le ni an chia liam ve mek zelani zolbuk chuat lai zau pui maya chuan wal upa suaka thak tu wal upa kut ramzet than duwa chuan chaldenga chu beng le topin chaldenga hnar chu athi zui zoya wal rual la chu nui hluin kut te la chu an beng hlua le nga la wal upa than duwa chuan chaldeng eng wanga pithan thuami bu kha rumai nge ini ti pa chuan denga tlureng chu chui zui zotin denga po a ek le thot thina ma se chal denga hian tong kam khat po chang lovin amu hlom reng ringota no pang mai ma lani ma se walupa than duwa chuan puitling kuthak vakin chal denga po chu a chaw to kher mai chal denga hian bu ei tur an nei to lo miau lo wangin ati thei tok ti in an nu fa ei tur bu kha rutamai alo ni a walupa than duan chuile trok atum lai tak chuan an kho pasal tha wai thalam to pasal tha rozi ka chuan ekhai walupa atoke anun na point atlin lo mai angasin no pang chunga khati em akut thlak turani ngai lo ve tin aron khapta a walupa than du achuan lakham lo mel takin no pang kut kem nei le ngal khuwa tlak ve po ani lo ve tin apen taw ta sok mai le chalde nga po chu pasal tha rozi ka chuan zolbu ka tang chuan hruai chuakin an in thleng chuan a thla a denga chalde nga ero tra chu soilo amit tui tak ngial po atla chin hau lawani ret hei lu ata wang te hian mi hring nun mai ni lo suang tu na thleng hian akal sual fo thina sual wanga ko mo bol thin te om thin ma se du lo chunga tum lo zo kong zo ta mi hring te a hian alo om thei don alo ni chaldengan an in chung thim rui mai azuk dai lu meu chuan a hmangai em anu nei chun chu khuma chuan lo thu in alo nui vura anu melan mu meu chuan nataka kut ator laya mitui potlami lo kha amitui luang ngiai in a khum bula chuan a thing thi tarop mai
kanu tu na chuan kho chung mi te tan chuan mi sual mai kanita ma se ril tramin kan om bik thei der si lova tia tap clock in sazubu ang maya an mut bunai ve ang koi nuai mai an in chung a farna sat ma wanga mut bu hnong chur maya chuan anu a hmangai chu mutirin anak nem chu adom wanga wal upa than tua khan anak ru mor ber chu alo pet au sakhi alo ni na ati wang kher mai an in liang vela sazu in se chik le tra chungai thlawang wangin zan lai arpo a khuang ta thlia mai chal deng a chu khuma chuan vialin anak ne mai ni lo apum te po chu anavek to in a hria mut mu atu meu don poina lang talave an rual pui dang ten kholaya chotlang an lek lar thin te engemol hleka an nu le pa ten an thlawang an ho sak thin dan te chu ngai tu in ama a in ngai tu thlenga anu la mi ang lo mai apa la a mel tak ngiel po asuang tu thiam lo ani si amit tui chu luang nge in apum na chu arum le hak thina zing khuwa warin chaklen ko la chuan tur ni pui po thanglen ko la herliam tur chuan mabak alanga zia hriani om takin chaldeng atan chuan aron dak chuak ma chu ani pithan nguri po thofel to in khosak arel ruk to pithan nguri hi abuai a chulo lai chuan pa ngai takin hun a mang thina ma se abuai na hi a chu azin tolawangin ril ru fuim ero putni anga meu lawani lal lian vunga chuan afanu lian ve uai to chalde nga aya kum khat chia no pang wal upa tele lal ina chuang kai thin te po in dar pui zet hi chu chak tiang ram moi tu lasi tiang mel tha kan wang khuwa ti thang moi tu tur ani anti lai chu po lu in lal lian vunga hian aduat thei danin aduat kim chu ani bere dar pui po hian apa lian vungan adua zia hria in nun phung po a hlona sa hle adu zong le i zong no pang dangin an keng a mu te hian chu sak mi zelin tu ma soi sel nga mero an omlo ni po adak sang view to tia chuan dar pui le khon bol upamin fanu lian zi ki te chuan lungdo kiang maya koira tla chhar tur chuan khomor lam chu an ron pan phei chaka an ti thin danin pithan nguri te in zone an ron thlen lai chuan pithan nguri te in chu lunga voma tlan chiat le chu an tumani lal fanu te hian helama an ron kal hi chuan pithan nguri in hi vom zi in tlan chezui chonin in ti limnan tak an mang thina dar pui chuan lung chhara vom atum lai tak chuan no pang na tuar room thom a hretatlat mai le vom turatin uai to mani se akut chu la thale riai in chunga lu chin chak na chu anai tatlat mai le zik pui ho zuklu chinang tia zik pui an som chuan zik pui chuan alo du lo na samai ma se dar pui chu tur tu om ang mayalu chin chak na lira akha awang chuan muang cha nga pen lu chatin adai lu tange nge in chung an lu chia mai chu anar hup thua in a hing ati hle mai ma se khuma chaldeng alo let ba mai pumna awanga room le hak thin an mu meu chuan athin lung sudupin a lung phu te chu a phurang ta zoi mai le tle ma chaldeng amut na chu pan pheile hretin chaldeng a chu amu chiang theita choko puarin a ingai lo ti hria taka a mel dang bai mai te an khum vela mutbu mu mal om lova poncheda khom chunga an mu mai ni om taka langte chaldenga kianga anu lo mu zuwa mai le nui le vur thin te an mu meu chuan
no pang thin lung thiang lim la pu ti taka a khongai ta hle mai ngoi renga chu san le in zik pui hole si mayang ti in koira tla po chu zong ta lem lo chuan an hokir le ta na a chal deng a hi azun te thi in tu na zet chuan atak sapum chu anavek to a valupa thandengan a chui lai te chu amit thla a lo lang uai in kalarul let ve khopang chemole ti chuan aphun ve sapa nithum zet khuma amut nu chuan zia om chole hret to in taksa chak lo tak mani se ai tur ngai tu angai le tlat to pi thuami bu zem bok chu mi thla le wangin rutur bok chuan apen chuale tange a ma se an luka a chuak chia ti chuan an luka chuan puana thil fun a mutatlat mai mak ti taka thirin apan phei thuaya chu puana thil in fun chu lakangin an en chian meu chuan bu fai chum mai thaya siam sa alo ni tlat mai angai na hrelo tak chuan hoi kual ruai in mak pok ati hle mai a ma tlai dei to khan dar pui khan thom dim te in an luka khan alo da dei to hi alo ni a chal deng a po chuan min pe ani don hi ti in lom tak chuan in chunga chuan alu pui thua ya tun tum chu ruk ngai lovin ei tur an nei thei don ta helal fanu dar pui le mei thai fa pa chal deng a hian eng ang hring nun nge an zo anga an tan hian hunin enge a her chu pui ta kang le tikhan chal denga bung khat na chu lo top ta a lo ngai thatu zong ten min lo share saka min lo like sak theu turin kan gen le chewa in zawa in mang thavek ule